kene ke video kedai kerpang na ke beta gitu ki kena ke bempat yo ya ka message apa phone jong pi yo reference number jong OTR ti pet kene video pin le KUMNO pin yo OTR pan ba pin yo OTR kena ma pin yo man le ke tu ka KYC ti pet kene video do bodokot ti pin yo ai nang ne ti yang ini ashpara nengkong LADA pila dep download IOH apps ubakerteng NSP OTR ti klik hang tu LADA pimpat dep download no napa Play Store ti klik hau NSP OTR ti anda pila dep klik nailek sino klik hang tu register anda pila dep klik hang tu register ki guideline gitu ki guideline pilih ya try klik gitu ke agree gitu ke ti anda pilih klik hang tu next tapi anda pilih I next sadai mobile number tu berlink mat ka Aadhaar jong phi ba phi I scholarship jong phi kandai lai kupta tete ti anda pilih dial tu number klik send OTP ti pin saya OTP kan support OTP ha ka phone jampi tho yo tu OTP ba phi yo hang tu tho OTP receive ha ka phone jampi ti sa tho yo OTP ha ka ni hang ni ti anda pilih dap OTP setos kini capture to verify ti Peit dan print p haban I hang ni I have Aadhaar ti IO Aadhaar number jampi anda pilih dap IO Aadhaar number jampi I hang ni ma anda pilih dap hang tu klik tu send OTP I agree ti kan support OTP ha ketu number phone jong phi berlink pada Aadhaar ti klik i ketu OTP hang tu ti anda pilih klik dial itu ki captcha I next tangkom tu ti your bank account is seeded with Aadhaar ani yo le seeded na plenjeng pi kampat mi kini ke seeded pi ban le kom tu kanang ba uni Aadhaar jong pi unlong seeded ma ai okay ti pen kla mi kom tu ti ai ke kertengi kimi ke pa jong pi ai kertengi kimi kepa jong phi ai ro ya ka email ti ai tho yo to captcha I next to PLEM you are already registered your OTR number is kum to ti ye kitu bempat yo kini bempat yo kan sepen mi hang ne your OTR number kum ta ti tangkom tu hi koblai shibun ti nang kersha dengan ko ikapor ngan pen mi pikom kini video ti LADA phisem jing ai kinu benta pila pen message ngala ni ban pila ban follow nga Instagram ti pila ban text nga personal na Instagram dengan pen hikai sui pi ti tang gitu hi koblai shibun